Good morning everyone. Ani vlog surung thangga tini sara pasta ni simino tabo sara pasta baji tongo tabo ke ang khumkholi naraga na hanai kaisa sara pasta baji tongo tabo tini ke khumkungma barjak khum kaham pasi kiyogya kho kholi toni renai olodi por hongke bo khum kiyogoi thango paper o ka duli toni renai ang hingke tini ang vlog suru khai tongo daktino nai tongde ang boro boro thang jutora bubar bo barsa iko khungo khung thanda iko khum kholi tui heke ang tabo paper o dai toni renai mo diporo hingke aste aste kiyogoi thangnai bo hingke tabo hingke ang cha rong nung sigana kisa iko ani cha bo ready hingke mo tabo biscuit bo lepsa ang to phungo cha manungnai norok bo saiman baikha tabo hingke ang cha phungo nungo cha hingke ang jeske bono manungnai cha nungbaikha ani kam suru tarpore hingke nai tongdi tabo hingke ang ready jak nokhogara kisa bor thanani hingke town thangrana kisa shopping rok khlaigara kisa tamorok paijamo saimia ko nai naigara hingke ang tamorok pai tamorok tubu phunugoi tongan nongno tini nai tongnai ani blog no tini town thamarok ang shopping khaimorok mani kaimorok nongno phunugoi tongano hingke tungmani bo marungjak tabo 2টা baji tongo satung tokomia ekdom tungjak mia bahai asaka satung mia bahai satung kiru ang nokoliya ni tini bahai ha tungjak ke kono ko sasa kolom ti phaja hi kolom ti nokos tamake ya thangang ga tamjani no samangala garo thangang ke kenai tongnang to phung tongan nongno bahai bongno saimia ko thangang ke kenai tongdi ang tini mani rok kumarok paimarok nongno phung tongana taon thamarok sini sopak ya orang tahu shopping go rumolo mai tong dang nong phone ko tong pam pai iko line ko saja bir khlanya bagai iko an manai tam tukang nong na phunugan tabo iko among kai pant no kanan ni bagi pant among ke among pant long pant among ka t-shirt iko among no kanan baganya t-shirt iko mo t-shirt ke kamu bo nighty among ke short nighty kamu genji ni abo koloma jora kanthoga no nighty phake abo nighty jeba nai thoka nighty ko mo nighty no Kamu price besok janing kamu naik nih kena. 899 abo. 90 abo nggak 90 nobo. Oke, kamu oke. Cini, abo cini. Kamu kas hand wash, sablon nih hand wash, ekta pakai ekta free forma. Oke, easy, risuna ni bagai easy abo. Tongjani, besar jatong tongjani ya.
ke sensodain tu jauh no buat saja kami di hemeni whisper ke biscuit biscuit 1 kg tomo jagabo ke mongke khajuri buthayo 500 gram tongoroi ko 500 gram sejak kita tam tu kamu kita kecat iko comfort tu kamu kotor kaya seno ani manai tong di kaseng non manai ko tabung kyang juice namanya kha Fanta juice lebu som chini tui rukha ke no phaye namanya kha 2 glass namani bini ke botolang kha moka ani ko an banta tabung juice nang nagana kinai tong di ke dol so ang tabung no ko sopai toro ri rok se sense khlaya koi ko ang hingke ang taburi rok sense khlaya koi rest rok khlaigra na kisa kai tini ni blog ang asu jora tino ke next video rok ang tisa kaham ko tu de mano sa khlanya nong ni bagai ken blog sa suya nai toni naro hingke jeng duita rok thangmani saita rok khai rok sopai kya tini bagai suno tata bye bye.